Vwala. Alor, bonswar a tou lemonn. E mersi, seswar, nou fer enn ti diferans seswar. Nou ti abitie fer live dan merkredi. E apartir zordi, mo pou fer li tou le mardi. Nou sanz enn tigit zour la. La sinp e bonn rezon, se ki a Beau Bassin, Lavwa de la Delivrans de Beau Bassin, nou ena enn reynion de delivrans dan lapremidi, merkredi tanto. Alor, zisteman, nou pou soutenir sa reynion la. Mo pa pou fer live merkredi, mo fer li mardi. E seswar, ankor enn fwa, se enn lokazion, se enn loportinite. Se lagras de Die ki mo kapav, dimwin, partaz enn panse de laparol de Die. Me avan ki nou al pli lwin ki sa, les nou dir Bondie mersi. Les nou, se pa mintnan ki nou pe akeyir Bondie. Bondie, li la toutlong lazourne, toutlong lanwit. Me les nou dir li mersi omwin pou sa privilez ki nou gagn seswar pou nou kapav ekout laparol de Die. E sirtou, a tou seki dan lemonn antie, ki fane, bann Morisien ki dan lemonn antie. E zot labyenveni. E zot mem kapav partaz sa video la avek lezot Morisien ki zot kone. E mo krwar nou pou grandman beni. Vwala. Seswar, Segner, se dan le nom de Zezi. Mersi, Segner notre Dieu, pou se live. Mersi, seswar, mo gagn lokazion partaz to parol avek tou dimoun, dimwin ki konpran kreol, sertennman. E mersi ankor enn fwa deski, Segner notre Dieu, se pa enn azar, me sak dimoun ki ekout to parol, Segner, kouma Labib dir, li pou resevwar zisteman lafwa. Lafwa vien de se k'on antan. E apartir de se mesaz seswar, li pou petet, Segner notre Dieu, permet nou konpran dan enn gran dimansion laparol de Die. Mo loue twa, mo rann twa gras. Alor, mwa, mo sinpleman enn linstriman to lame. Me, Segner, se to parol, mo inspire de to parol. E mersi pou le Sintespri ki, zisteman, permet mwa partaz set panse seswar, afin ki tou dimoun zot et vreman, Segner notre Dieu, beni vreman. Mersi, notre Dieu, tou laglwar li revenir a twa tousel. Amen. Alor, seswar, mo pe pran enn size ki paret enn tigit, sonn inpe bizar oubien drol, whatever nou apel li, kan nou ekout seki mo ena a dir. Alor, mo pe koz seswar e travay pou lavi fitir. Work for next life. For next life. Travay pou lot vi ki nou pou amene enn zour. Nou kone nou ena enn lot vi. Lamor, se pa enn fin. Nou ena enn lot vi pou viv. E ki pli long, apel leternite, e ki pli rezwisan, parski li pa lor sa later la, e li pa dan sa lekor ki nou apel mortel, ki soufran, li pou dan enn lot lekor ki apel seles. Bon, sa se enn lot zistwar ankor. Me travay, travay zordi. Se seki mo apel li, mo dir li pou sonn inpe bizar. Travay zordi pou sa next life la. E dan lakominote ki nou viv a Moris, miltirasial, ena sertenn kominote ki ena more consciousness. Dan sertenn kominote, nou miltirasial a Moris, mersi nou bann frer ki dot fwa, e zot more consciousness de sa lavi apre la. E mo remarke ki zot, a sak oportinite zot gagne, zot do something, e zot pa expect nanye lor sa mond la isi, zot expect dan sa lot vi la, dan sa lot vi la. Me nou, le kretien, malerezman, ki nou pa ena sa consciousness la. Vreman, mo dan le serk kretien bien lontan. Personn pa ena sa consciousness la ki les nou fer seki bizin fer, ena enn ta zistwar bizin fer, hein. Sirtou fer dibien, kouma nou kone. E dan fason zeneralman parlan, fer dibien. Nou pou rekolte li pli tar. Labib koz boukou reward, hein, reward, rekonpans. Me nou pa pran kont. Alor, seswar, zisteman, pou evey enn tipe, pa nou zalouzi, non, par rapor a sa dot kominote ki ena more consciousness de sa travay bizin fer pou rekolte apre. Alor, mo pou lir de verse dan laparol de Die, kwaki pena zis de verse, hein. Ena bon kantite, mo pa kone konbien, bon kantite, mo pou lir de verse kanmem. Alor, mo pe lir Matie 6, 19. Ne vous amassez pas des trésors sur la terre, où la teigne et la rouille détruisent, et où les voleurs percent et dérobent. Le verset 20. Mais amassez-vous, sa ki interesan, lay for yourself, lay for yourself. Amassez-vous. Travay pou tomem, travay pou tomem. Amassez-vous. Mo soulign sa tre for. Des trésors, li o pliriel. Des trésors dans le ciel, où la teigne, la rouille ne détruisent point, où les voleurs ne percent ni ne dérobent. Maintenant, en parlant du ciel, a sak fwa ki mo koz lesiel, mo kontan dir sa. Parski ena enn konsep bien erone par rapor a lesiel. E si mo pe repet momem plizier fwa, se avek rezon, pou seki petet first time pe ekout mwa. Alor, dir lesiel, later pa so. Fer reflesi. Dieu inn kre des cieux et la terre. Ena sertin krwar ki Bondie res dan lesiel. Non, li pa vre. Sinon, avan li kre sa, kot li ti reste? Li ase lozik. Et le ciel passeront un jour. Le ciel et la terre passeront un jour. Donk, kan li dir lesiel isi, se enn fason de parle pou dir lot vi. Mo apel sa toultan lot vi. Mo pa anvi apel li lesiel. Le ciel et la terre passeront, nou konn sa tre bien. Bon, alor, les mo apel li lot vi. Akoz sa, mo koumans par dir lot vi. Next life. Li dir sa, ramas bann trezor pou sa lot vi la. Bon, nou pran deziem verse, at least omwin de, omwin de, minimum, minimum, mo dir, ok. Enn zour, ti ena enn kikenn ki bien ris, pe poz enn kestion o Segner, Lik 18 sa, Lik 18, 18, mo pa pou lir 18 la, mo pou lir 21. Alor, ki bizin fer pou gagn lavi eternel? Lekris dir li, vwala, to kone, respekte lalwa, obeir lalwa, e vwala seki li reponn. Li dir, j'ai, dit-il, observé toutes ces choses dès ma jeunesse. Jésus, ayant entendu cela, lui dit, il te manque encore une chose. Vends tout ce que tu as, distribue-le aux pauvres, et tu auras un trésor dans les cieux. Un trésor dans les cieux. Mo touzour pe dir, mo pa pou dir cieux, siel. Epi li dir, puis viens et suis-moi. Donk, enn trezor dan lot vi. Me, mo ti kontan soulign sa tou kouler se swar. Li paret ki koumsidire, an arivan dan lot vi, pou seki gagn le sali, sertennman, an arivan dan lot vi, nou ena enn veki ki nou bizin viv laba. E kouma mo fek dir o depar, li tre, tre long parski se leternite. Y a pa de lamor, y a rien, dan lot lekor. Me mo pou grandman bezwin de se trezor, mo dir bien de se trezor, ki an travayan dan set vi mintnan, la kot mo ete la, mo'nn akimil sa laba. Donk, mo grandman bizin li. Trouve? Se seki, sa consciousness la, li pe existe parmi bann kretien. Zot konn le verse. Le kretien, li, mo krwar, mo kapav et onet. Zame mo tann kretien koz sa. Les mo ranpli mo portmone la, lot kote. Les mo ranpli mo bous. Boukou version ena, boukou langaz servi pou explik sa. Ranpli to trezor, ranpli to bous, ranpli to portmone, whatever. Mersi Zezi. Mersi Segner. Ena enn lot lide, anfin, Labib li ranpli ek sa bann lide ki mo pe partaze se swar la. Ena enn lot lide ki Zezi Kris dir koumsa, mo pe ale, mo pe al laba dan sa plas kot to pou al viv lot vi la, mo pe evit mwa dir lesiel kanmem, right? E dan sa lot vi kot to pou ale la, la kot mo papa reste, dan lakaz mo papa, mo papa pa res dan lesiel, sertennman. Lesiel passeront enn zour, kouma mo fek dir. E seki, mo pe prepar twa enn plas. Alala, mintnan, ekout sa. Sertenn version met dir a room, li pe prepar enn lasam. Sertenn version dir li pe prepar enn mansion, enn sato, kwa. Enn lakaz, enn sato, whatever. Donk, mo pou grandman bezwin de set mansion, de set sato, de set mezon, de set room, whatever. Mo pou grandman bezwin li. Mo pou grandman bezwin li. Sinon, li pa ti pou prepar sa pou mwa. E limem, li dir, si pa ti ena sa, mo pa ti pou dir twa sa. Mo ti pou dir twa, si pena plas. Li dir, mo pe prepar sa pou twa. Donk, nou trouve, frer e ser, ki lot vi, donk, ki nou pe, avek lagras de Die ki nou pou gagne, parski nou gagn le sali, a kondision ou persevere ziska lafin. La osi, li kondisionel. Ena enn si. Ena boukou pou perdi li, sa se vre. E ena enn mansion pou mwa, ena enn sato pou mwa. E dan se sato, mwa, aktielman, la, lor set ter, mo pe travay, mo pe work, mo pe travay, mo pe lay for myself, vwala, lay for myself, trezor. Atann, mo pa pou rant dan listwar, se kwa trezor, se larzan, se meb, se, non, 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 se enn lot sa. Se enn lot issue la. Mwa, mo lide se swar, se montre ki nou pe fer, nou fer enn travay isi pou ramas enn trezor, enn bours, enn portmone. Mersi Segner, mersi Zezi. Se travay mintnan sa, mintnan. Mersi Zezi. E enn bann rezon ki mo krwar ki pik enn tigit zalouzi di diab, hein. Zot trouv lediab, li asarne kont bann kretien, li anvi fer zot perdi le sali ki boukou inn perdi, hein. Depi lanwit de tan, e boukou inn bien koumanse, inn mal termine. Ena enn ta lexanp dan laparol de Die. E petet zot pa familie ek sa, me enn lot zour nou get sa, li pa mo issue se swar. E poukwa li pe zisteman asarn li pou fer nou perdi le sali? Parski zisteman, nou, nou ena enn plas ki Zezi Kris prepare pou nou, enn mansion, kouma nou dir, enn sato, enn lakaz. Pardon. E nou bann trezor ki nou pe ramase, dimwin si nou pe travay, kondisionel, hein, si nou pe travay pou sa, si nou pe travay pou sa, e li, li pa pou ena sa. Li pa pou ena sa. Ou panse sa pik so zalouzi. E ki fer li double koler vizavi bann anfan de Die. Ou imazine ki ou lor sa later la, zordi, isi, ou pe viv, ou bien koni dan lemond seles. La, imediatman, la, dan lemond seles, tou bann personaz seles ki dan lesiel, anfin, lesiel egalman, pou reservi sa term la, ou bien koni laba, parski ki fer, ou mansion pe ranze. I don't know who is building it. I don't know. Me sa pe ranze. Petet mem, mo dir petet mem, ena mo nom ekrir desi, Gora. Donk, mo pe viv lor set ter, wi, me mo nom li koni par bann et seles, ena enn mansion ki pe ranze, e ki mo pe kontribie ladan, hein. Mo pe ramas bann trezor, enn zour nou get sa. Mersi Zezi. Li konsidere lavi ki mo pe viv lor set ter antan ki kretien. Ena bann kiksoz mo bizin fer, mo pou get detrwa taler. Sertennman mo pou get detrwa taler, ki nou bizin fer. Mersi Segner. Mo pe fer inpe kouma DHL. Mo pe DHL mo bann trezor, mo pe anvway mo bann trezor dan sa lie kot mo pou al viv lot vi la. Alor, lefe ki mo konn sa, zordi ki mo fer? Mo ramas mwins lor later, kouma Lekris dir, pa ramas lor later, pa dir pa ramas ditou, me to bizin lakaz pou manze, kwa. Bon, mo pa tro extremis lor la. Me mo ramas pli boukou laba. Parski isi, mo pou viv konbien, 120 an, 120 an, mo pa mem krwar 120 an. Me laba, leternite. E laba, mo pou, kouma dir, on retirement, hein. On retirement. Pa pou travay laba, pena travay laba. Donk, seki mo travay isi ki mo pou avoy laba la. Alor, gete kot ou ete, mwa ek ou. Gete si pa ou vremem ou pe travay, ou pe amas bann trezor pou oumem, lay for yourself. Eski ou pe ramas bann trezor pou oumem? Sinon, ou pou pov laba, hein? Pardon, pardon. Bon, seki fer mwa konpran ki tou bann krwayan, believer, kretien, lanfan de Die, whatever nou apel sa, ki pou enn zour dan lot vi, nou pa pou equal, hein. Non, nou pa pou equal. Ena ki pou ena mwins, ena ki pou ena plis. Kouma ou apel sa la? Pou ena ki pov e pou ena ki ris. Li pou kontigne laba osi. Kifer? Sinp, sinp rezonnman. Si mo pe travay toulezour mo lavi, mo konn Lesegner pandan plis ki 45 an, 43 an. Si pandan se 43 an mo travay hard, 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 vremem hard, pou plin mo trezor dan lot vi, e ou, ou'nn fer lapares, label vi, ou'nn enjoy life lor sa later la, ou'nn ramas pou sa later la, eskiz mwa, mo pou ena plis ki ou laba. Parski mo'nn ramase, mwa. Fer reflesi, hein? Fer reflesi. Ou kapav dir mwa, frer Gorak, ou pe blasfeme. Non. Ena enn lozik ladan. Ki manier ou viv ou lavi kretien, ki manier mwa mo viv mwa, li pa parey, hein? Pa parey. Mwa, depi 43 an, mo pe ramase, hein? Mo pe ramase. Mo pe ramase, mo pe ramase, mo pe ramase, mo pe ramase. E ou ki ou pe fer lerla ou? Hein, ou pe enjoy life. Hein, ou pe enjoy life. Enjoy. Malerezman, pou ena mwins e pou ena plis. Se enn verite. Fer ou sinp matematik, ou trouve seki mo pe dir ou li vre. Laba se retirement, hein. Mo pe work zordi pou retirement laba. Alor, sak loportinite mo gagne pou mo amas enn trezor dan lot vi. Mo dir bien dan lot vi. Sak loportinite mo gagne, mo sezi li, mwa. Ena enn fraz ki mo ti site ena tre, tre lontan. Opportunities in a lifetime must be seized in the lifetime of the opportunity. Se kwa sa? Enn loportinite, li ena enn lifetime. Mo ti abitie rakont sa, mo pe rerakont li seswar. Ou vinn devan enn robo, li alim ver, ou pe ale. Me kan li alim rouz, ou pou bizin arete. Ou trouve? Loportinite pou ou ale la, si ou retard tarde lor sa ver la, li pou revinn rouz, li. Ena enn lifetime sa loportinite la. Ver la, li ena enn lifetime, li. Si ou pa sezi loportinite dan so lifetime li, ou pou rat tou. Opportunities in a lifetime must be seized in the lifetime of the opportunity. Mo ti servi enn lexanp ase lontan. Mo bann zanfan, granmer ti propoz zot pou montre zot trikote. Fer bann krose, me de fiy. Toultan zot ranvway a demin, ranvway a demin, demin nou pou al get granmer, nou pou aprann, demin nou pou al get granmer, nou pou aprann. Ofinal, zot kone ki'nn arive? Granmer inn desede. Loportinite inn fini. Ou trouve? Labib dir, il est réservé aux hommes de mourir une seule fois. Enn sel lavi nou ena. Ki ou fer pandan ou lavi e ki mo fer pandan mo lavi, bon, se mo zistwar, se ou zistwar, mo dakor. Me pa etone enn zour ki mo ena plis ki ou, oubien ou ena plis ki mwa. Oubien ou ena plis ki mwa, hein. Mo osi tourn sa dan lot sans. Si mwa mo pe fer inpe gamat, be, mo pou vreman ena mwins ki ou laba. Ou si ou pe travay plis ki mwa. Donk, ou trouve, zordi, kan mo fer enn letour lor YouTube, anfin, nou tou bann YouTubers, nou, hein. Zis enn ti koudey ki bann preacher pe prese dan lemond. Sirtou seki koz angle la, koz franse la, nou get enn koudey. Zot pe koze. Se bann preacher ki mo trouve dan lemond la, pa tou, hein, mo pa kondann tou dimoun, me sertin parmi ladan, dan sa bann YouTube la, zot pe focus lor fer dimoun la vinn ris lor later, kwa. Enjoy life lor later. E personn pa pe koz zafer bizin ramas trezor pou lot vi. Personn pa pe koz sa. Me, a enn moman done, mo dir sa, me sa bann la ki pe fer la, zot pe fer mwa vinn ris pou isi e pou vinn pov lot kote. Parski fer dibien, taler nou get sa, fer dibien, et cetera. Se mem mesaz la mo pa tande la. Mo pa tande sa. Me so what? Non. Gete ou, gete ou. Non, travay pou lot vi. Sezi loportinite. Sak zour ki mo leve gramatin, mo dir, Segner, donn mwa loportinite zordi, ena 24 er dan enn zourne, a fer bann travay ki mo trezor dan lesiel, anfin, lesiel, mo pe dir lesiel, mo trezor dan lot vi, li amase, li akimile, li grandi, kwa. Parski mo pou grandman bizin sa laba. Sinon, Lekris pa ti pou ouver enn portmone pou mwa laba. Li tre, tre interesan. Zot kone kan mo pe lir le liv de la Genèse, mo pe get lavi de Jakob, boukou zafer mo aprann atraver de lavi de Jakob limem. Me ena enn fraz ki takinn mwa. An parlan de se mesaz ki mo pe aporte zordi, dan lasemenn la, enn fraz takinn mwa. Jakob inn travay pandan 14 bann ane pou gagn de bonn fam avek so boper, ki so tonton anmemtan, so patron anmemtan. Laban, mo pe koze. Ariv enn moman done, li fer enn refleksion extraordiner, li dir a bolom la, koumsa, get sa bolom. Aster la, mo travay pou mwa. E la, sa fraz la sonn dan mo latet. Lay up for yourself. Amasez-vous. Amasez-vous. Travay pou twa. Travay pou twa. Jakob dir, non, mo travay pou mwa, aster, mo travay pou mwa. Zot kone kouma li fix enn saler, li, exakteman. Zot kone, mo pa pran dan bann listwar de seki zot deza kone. Mo krwar zot tou lir laparol de Die. Li fixe bolom la enn saler, bolom la, so boper, kwa. E li fixe enn saler, et cetera. Dan 6 an. Dan 6 an, parski li fer 20 an apepre laba. Dan 6 an, li vinn vreman ris, hein, vreman ris. Vreman ris. Dan 6 an. 6 an, li travay pou li. De la, sa inn revey mwa. Eski mo pe travay pou momem? Non, avoir de riches lor later, avoir, mo pena milion mwa, me avoir de sou lor later, me se kwa? Se pou kite apre sa. Se pou kite apre sa. Se pa pou mwa. Me lot kote la, non. Lay up for yourself. Mo pe travay pou mwa lot kote la. An fezan dibien kouma nou get taler. Right? Alor, ki mo fer? Jakob ena rezon dir, aster mo travay pou mwa. A enn moman done, mo anvi revey ou mem. E pans sa bien. Travay pou twamem mintnan. Travay pou twamem. Seki to pe travay lor later pou gagn de sou, de vwatir, oh, tousala, sa pou res lamem sa. Mersi Zezi. Mintnan, lafason li travay pou limem, totalman diferan. Se seki lavi de Jakob inn inspir mwa. Lamanier li travay pou limem, totalman diferan ar so 14 an ki li travay pou. Fason li travay 14 an pou gagn de bonn fam, diferan ar 6 an ki li travay pou gagn pou limem. Diferan konpletman. Li anplway bann teknik bien spiritiel. Li plis bann brans dan enn zar reyir. Mo trouv sa dan sertenn version. Li plis bann brans la intelizaman dan enn sans de reyir. Maybe de taste tou, mo pa kone kouma li fer sa. Li met dan labrevwar, sou lezie de sa bann mouton ki pou vinn bwar la, e ki pou rant an saler e pou fer bann peti. Li servi bann teknik bien spiritiel, e de set fason, li akimil pandan se 6 dernie zane bann rises pou limem. Mo frer, mo ser, ena bann travay spiritiel a fer. Wi, travay, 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 travay lot kote laba dan lemond, se gagn de sou, se bon, se bon. Mo bizin gagn sou pou al sipermarse. Me kan li finn koumans travay bann metod spiritiel, li kone li pou travay pou limem. Mo pa kone kouma mo kapav join sa se swar, si ou pe sezi sa fason mo pe join sa de zistwar la. Lay for yourself. Amas pou twamem. Amasez-vous. Li dir, amasez-vous. Travay pou twamem. E li servi bann mwayin spiritiel. Bann mwayin spiritiel. Taler mo pou get enn de zistwar. Ou kone, resaman la, kan le propriyeter de Apple, ki Steven Jobs, inn mor, e li servi enn fraz, mo kone pa vinn de li sa, de enn lot kikenn avan li inn dir sa, me li osi inn servi sa mem fraz la. Met mo lame andeor mo serkey anterman. Sete pa, kouma inn demann li ki pou fer, ti gagn kanser, ki pou fer kan to mor, et cetera. Li pe dir, kan mo mor, met mo lame andeor mo serkey. E lide ki fer li dir sa, se parski li anvi montre lemond ki miliarder ki li ete, li aport rien laba. Bon, bann la pa'nn fer li, parski pa gagn drwa fer sa. Right? Me mo kone sa fraz la pa vinn de li, fraz la vinn enn personaz tre avan li, li repran sa fraz la. Me montre ki travay ki ou fer, tou seki ou kapav ena, ou pe travay pou lezot, hein. Tou seki mo ena zordi, kom bien materyel, se a mo bann zanfan pou erit li enn zour. E zot osi bizin kit li enn zour. Se seki komik dan lavi, hein. Me lay for yourself, travay pou momem, kouma Zakob dir, mo travay pou mwa, aster la, se bann metod spiritiel, se bann fason spiritiel. Se enn lot zar travay, hein. Li nepli travay kouma li travay avan. 14 an li travay, parski pou gagn de bonn fam la, zordi travay diferan, zordi. Travay bien diferan. Mo'nn kapav arive join sa parski mo'nn ariv trouv sa. Li tre inportan nou konpran sa. Zot kone, mersi Zezi. Mo ena bann kamarad ki, mo'nn travay dan lemond, mo'nn travay, mo ena bann kamarad, kantite koleg de travay, kantite koleg de travay mo ena, sertin ki pli aze ki mwa, sertin mwin aze ki mwa, e nou ena konversasion toultan. Alor, boukou, boukou kamarad finn deza dir mwa, to kone, mo'nn fini etabli bann zafer pou mo zanfan, mo'nn aste zanfan, mo'nn fer sa pou zot, et cetera. Me toultan ti ena enn ti panse dan mo latet ki mo pa'nn kapav voice out, hein. Mo pa'nn kapav voice out, malerezman. Parski personn pa pou konpran mwa kan mo dir sa. Parski pa tou dimoun ki kretien kouma mwa. Mo respekte lezot ki ena lezot lafwa, hein, mo respekte. Mo pa pou deranz zot. Mo pa'nn kapav voice out ziska zordi. E mo'nn travay sa pou mo zanfan, mo'nn fer sa pou mo zanfan. Dayer, mwa osi, mo'nn fer inpe pou mo zanfan kanmem. Me selman mo dir koumsa, be pou twa, pou twa, to'nn travay. Sa fraz la, ou tann tou dimoun dir sa, hein? Wi, mo'nn travay, mo'nn fer sa pou sa, pou mo zanfan, mo'nn fer sa pou mo fami. Wi, me pou twa, live for yourself. Ki to'nn fer pou twa? To dir, oh wi, mo pa kapav amenn nanye. Non, non, non. To kapav DHL li dan lot vi. Lekris ki dir, pa mwa. Amassez-vous des trésors dans le ciel. So what? To kapav DHL. Wi, to pa amenn lakaz, BMW, whatever, me to pou DHL bann bon travay ki to'nn fer. Taler nou gete, mo pe redir ankor enn fwa. Mo pe ale ar sa, taler nou gete, taler nou gete sa. Mersi Zezi. Regard sa mintnan. Et cette histoire du riche et de Lazare, dont Lazare ti dan so laport, ti anvi rod manze, pa'nn gagne, et cetera. Zot konn listwar, Lik sapit 16. Regard sa fraz. Mo'nn lir sa pandan lontan, me pa ti bien konpran li. Dans l'autre vie, voilà, on revient, on revient, dans l'autre vie. Trouve, lavi se pa termine. Le riche, malgre mesan ki li ti ete, et cetera, li pe viv dan lot vi, me dan enn tourman. E Lazar dan enn biennet. Me regard sa fraz ki leper Abraham dir li. Konversasion bien long, zot langaz toulede, mo pran dan bann konversasion la. Me li dir koumsa, twa, to'nn gagn label vi. To'nn fer, kouma kreol dir, tam-tam dan lavi. To'nn gagn tou an abondans. Lazar pa'nn gagn nanye. Pa mem miet. Pa'nn gagn rien. Il est ici consolé. Sa vedir sa, dan Louis Segond, li dir, il est ici consolé. Mintnan, kan nou dir lemo konsole, nou ena tandans krwar kouma nou, Morisien, nou konsol bann dimoun. Kouma nou konsol enn dimoun? Enn dimoun dan enn sousi, dan enn lapenn. Kouma nou konsol li? Nou maybe hug li, hein, nou donn li enn kolad, oubien nou fer enn tap lor so ledo. Ça va mon frère, ça va ma sœur, ça changera, ça ira bien. Mo pe konsol li la. Me eski dan sa kontex la, li pe konsole la? Non, non, non. Lazar regagn tou seki kiksoz ki li bizin laba. So trezor plin. Vwala, sa mo anvi dir. Il est ici consolé. Il est ici maintenant différent avec toi. Li dan labondans. Li'nn plin so trezor, li. Lazar inn plin so trezor, li. Enn bann lexanp ki Lazar inn plin so trezor, mem misie la inn refiz li manze miet. Li'nn kontign kontan misie la. E sa se nob sa. Li'nn kontign kontan misie la, li'nn res dan so laport ziska li mor. Li pa'nn modi misie la, li pa'nn dir, be, enn ziron, kouma nou dir an kreol. Non, li pa'nn zour misie la. Ou trouv sa frwi la la? Li pe ramase dan so trezor laba, li. E kan li vinn laba, Lazar dir, be, mintnan li full. Li full la, li full, Lazar full mintnan. Li'nn ramas pou laba, li. Li'nn travay pou laba. Wi, li'nn soufer lor later. Li'nn dan lapenn lor later. Right? Me li'nn travay pou li. Wi, live for yourself, li'nn travay pou li. Li, mintnan, kot li ete, li ena ase dibien. Konsole, konsole. Se kwa konsole? Li gagn tou. Li fer boukou dibien. Bon, se enn lot zistwar ki petet bizin al inpe pli profon, pli profon pou konpran sa. Me zis mo krwar, alabaz, se swar, lide mo pe partaze, li kapav fer ou tune lor seki vremem ou pe viv. Napa ramas twa trezor lor later. Non, to bizin pena kas. Non, to bizin ena kas pou manze, bwar. Bizin ena kas pou aste enn loto, sa se vre. Me travay pou lot vi. Travay pou lot lavi. Mersi Zezi. Mintnan, mo pran apepre 30 minit la, mo ena 10 a 15 minit devan mwa. Les nou enimer de trwa zafer konsernan kouma travay pou lot vi. Se interesan, hein? Kouma travay pou lot vi. Mersi Zezi. Kan Zezi Kris rakont parabol talan, li distribie bann talan, ena ki'nn fer pares, inn al anter li, nou kone ladan, enn ladan. Lot talan, inn fer friktifie so talan, de de vinn kat, de sink vinn 10. Zot inn travay sa talan la. Zot inn travay pou le royaume de Dieu. Zot inn travay pou le royaume de Dieu. Zot inn fer zefor pou le royaume de Dieu. E Lekris pe rekonpans zot, entre dans la gloire de ton papa, de ton maître. Entre dans la joie de ton maître. Lazwa, laglwar, se de diferan tradiksion, version. Me petet zot pa realize se kwa la. Se rant dan labondans. Se rant dan total labondans. Kouma mo dir, dan lot vi, nou pou bizin bann trezor la. Sa travay zot fer pou le rwayom la, zot rant dan labondans. Pena personn ki Bondie pou dwa li, akoz li travay pou so rwayom. Bondie enn bon patron sa. Depi ki mo pe travay pou Lesegner, sa fer boukou lane, hein, boukou lane, j'avais 23 ans à l'époque. Mo ti dan lestrad la, 23, 24 an, kanmem. Me mo rekonpans, mo ena enn rekonpans, trouve? Mo ena enn rekonpans. Mintnan, ena enn mond de diferans ant mo servi le rwayom, bon, mo travay pou le rwayom, pardon, oubien mo fer le rwayom servi mwa. Sa se diferan la, hein? Bon, explik mwa klerman. Mo inpe perdi la. Petet mo fer osi perdi deryer mwa. Bon, mo se travay pou le rwayom, se pa dir mwa fer le rwayom servi mwa. Deux fils d'Éli, E-L-I. Deux fils d'Éli. Zot pa servi le rwayom, zot, hein? Zot papa inn servi le rwayom. Zot non. Zot fer rwayom la servi zot. Avek zot trisoul, fles a trwa dan, kouma apel sa, pik a trwa dan. Zot servi zot mem. Ena enn diferans ant travay pou le rwayom e fer le rwayom travay pou ou. Servi le rwayom, kouma apel sa, servi le rwayom e fer le rwayom servi ou. Deux fils d'Éli. Pa fer seki zot papa fer. Zot papa inn servi le rwayom. Me zot non, zot fer le rwayom servi zot. Fo bien fer ladiferans. Se mo linpresion, hein. Se mwa ki pe partaz sa se swar, ou kapav pa dakor ar mwa. E just too bad. Se koumsa. Right? Seki mo konpran, mwa. E si ou dir mwa mo wrong, ok, mo aksepte mo wrong. Me travay pou le rwayom, si ou pe ranpli ou trezor dan lesiel. Mo konn bann zour kot la mo pe debout, preske de fwa par semenn, anons laparol de Die lor sime. Bann dimoun kras lor mwa, bann dimoun zet feye dan mo figir, bann dimoun zour mwa. E ou krwar mo kontan? Wa, lor sime, mo aret bann loto. Pa tro lwintin. Ena kelke zane, sela mo ti pe ankor fer li. E mo fer li pandan lontan, hein, pandan 15, 20 an. Bon. Toultan mo ti dir, Segner, to kone, to trouve twa. Kan bann dimoun kras lor mwa, bann dimoun zet papie dan mo figir, bann dimoun dir mwa tou sort kalite inbesilite. Mo ti pe travay pou le rwayom. Mo fer le rwayom servi mwa. Non, mo pe travay pou le rwayom. E Zezi Kris servi lot langaz ki boukou pli for, li dir, dan set vi to gagn rekonpans. E vremem gagn de. Vremem gagn de. Li dir, dans cette vie et dans l'autre vie. Vwala, vwala kot rekonpans la ete. Portmone la, li dans cette vie aussi et dans l'autre vie aussi. Se seki Lekris dir, pa mwa. Reflesi, mo bann frer, mo bann ser. Just reflesi. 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 Dan sa mem pasaz la, mo pe koz Matie 25 la, Matie 25, parabol talan. Le verse 31 a 46 rakont enn lot zistwar ki interesan. Mo pe koz servi Lerwayom. Zezi Kri dir, kan mo ti fin, to'nn donn mwa manze, to'nn donn mwa bwar, to'nn donn mwa manze, pardon. Kan mo ti swaf, to'nn donn mwa bwar. Kan mo ti ni, to'nn abiy mwa. Kan mo ti pena twa, mo pa ti ena twa, to'nn eberz mwa kanmem. Zot konn set istwar ki li rakonte, Matie 25. Bann zis pou dir li, Segner, kan? Li dir, a sak fwa to'nn fer sa pou enn kikenn ki krwar dan mwa, a sak fwa to'nn fer sa pou enn lot dimoun, se a mwa ki to'nn fer sa. Mintnan, set bonte, set fason de viv dan labonte, pou share, pou partaze, pou ed lezot, pou get zot needy, mo pa trouve ki li dan lemilie kretien ena. Si ou al lor YouTube, ou gete konbien lansegnman ena lor sa size la. Mo pa kone. I just don't know. Mo pa krwar ena boukou. Mo pa krwar ena boukou. Omwin enn pou ale zordi. Omwin enn pou ale zordi. Sa pou al lor YouTube. Wi? Omwin sa la pou al lor YouTube. Dan enn ou de zour, nou met lor YouTube. Trouve? Set bonte vizavi bann needy. Pa ferm to leker ar bann dimoun ki dan bann bezwin, bann need. Li pa komin sa mesaz la. Trouve? Me si mo pa dir ou sa, kouma ou pou ranpli ou bous? E Lekris dir, kan li pe dir sa la, kan li retourne, kan li retourne la, kan sa, se dan lot vi sa. Li dir, to'nn bien donn mwa manze, to'nn bien donn mwa bwar, to'nn bien eberz mwa, to'nn bien abiy mwa. Right? To'nn bien abiy mwa. Me so what? Donk, nou tann tout sort kalite mesaz. Mo pa kont, hein, mo pres tout sort kalite mesaz. Mo pa pres enn sel kalite, mo, isi. Me parmi sa tout sort kalite ki mo prese la, mo pres sa la osi. Swa bon anver bann needy. Get bann pov, bann orfelin. Vizit bann pov, li biblik sa, hein, mo pa pe invant nanye la, mo. Trouve? To ed bann la. E se to bous ki pe ranpli. Se to trezor ki pe ranpli dan lot vi. Proverb 19, 17, dir enn zafer bien zoli. Kikenn, Proverb 19, 17, les mo get sa enn kou. Proverb 19, 17. Mo krwar mo pena li de memwar, me Proverb 19, verse la, mo ena li de memwar, me ki li dir, ekout sa. Celui qui a pitié du pauvre, tann sa, frer e ser, prête à l'Éternel, prête, prete. Celui qui a pitié du pauvre. Sa mindset la parmi kretien, li bien absan. Ena ki fer li, hein. Mo pa kondann tou dimoun. Ena ki vremem, li alekout de bann needy. Li alekout. Ena non. Legliz fini, rant dan so transpor, roule li, pa gagn tro traka li. Kouma to pou ale lapli deor, sa pa so problem. Drop sa mindset la. Drop sa mindset la. Non, drop sa mindset la. Li dir kikenn ki ekout, ki ena pitie du pov. Ki ena pitie du pov. Sorti dan mo loto dan legliz. Si mo kapav donn kikenn enn lif, bon, pourkwa pa? Pourkwa pa? Ou kapav depoze kelkepar, pourkwa pa? Nou pran enn sinp exanp banal, hein. Li dir, to pe pret a Bondie la. To pe pret Bondie la. To pe pret Bondie la. Me kan to prete, ena rande. Ena rande. Bondie pou rann twa. Li pou met sa dan to fund laba, dan to trust, kouma nou apel sa. Li pou met sa laba pou twa. Li pou ranpli sa pou twa laba. Mersi Zezi. Get Zob, explik so lavi, Zob. Mo pa pou rant dan bann detay. Mo deza mwin 20. Zob explik so lavi, dir koumsa, mo ti lizie bann aveg, lipie bann bwate. E ou la, la ena zistwar la. Get sa lavi de Zob la. Get sa lavi de Zob la. Kan nou koz Zob, nou koz maler, nou koz soufrans, nou koz lapenn, nou koz Satan, nou koz enn ta zistwar. Me get so standard of living. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Mersi Segner. Mo check enn verse, hein. Ak 20, 35. Pourkwa mo met sa, mo pa telman kone momem la. Ak 20, 35. Regardons ce qui le verset dit à nous. a 20:35. Wi, vwala. Ena pli boukou boner de done ki resevwar. Vwala kouma mo met sa. Ena pli boukou boner de done ki resevwar. Kan to pe done, pa donn dimoun ki kapav rann twa. Sa osi Labib dir. Mo pe dir sa de memwar la, hein. Mo krwar mo konn Labib, mwa. Pa donn dimoun ki kapav rann twa. Kifer to krwar? To pou gagn sa lot kote. E samem ki mo dir taler la, o depar, mo ti pe dir sa, ena sertenn kominote Moris, mo respekte zot. Salut mes frères. Salut, salut. Zot aware of sa. Zot ena consciousness de sa. Zot azir par rapor a sa. Zot azir par rapor a sa. Mersi Zezi. Labib dir to zistis pa sirpas se de Farizien, to pa prop o rwayom de Die. Klak sa, klak. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Tou seki to kapav zordi sakrifie. To kone lepese, to kone lepese, li extra bon sa. Extra bon sa. Ena bon ladan. Ena bon ladan. Extra bon. Kan mo ti fek vinn legliz lontan, mo ti ankor bien zenn, 23 an mo ti ena. Bann dimoun dir mwa, to kone Gora, to kapav fer sa, to al laba. To al laba, to kapav fer sa, to kapav fer sa. Boukou privasion ena. O depar, mo pa ti bien konpran. Me apre, mo konpran, non, se pa enn privasion, hein. Se par amour a Die ki mo pa bwar enn wiski. Se par amour a Die ki mo pa pou fer enn betiz, whatever. Apel ninport ki betiz. Se par amour a Die, se pa enn restriksion kanmem. Me tou seki mo kapav priv mwa zordi par rapor o pese. Ne pèche plus, dit Jésus a sa kikenn la. Tou seki mo kapav priv mwa zordi pou pa profit sa bann bon dipese la, mo pa enn perdan. Non, mo pa enn perdan. Mo pa enn perdan. Se mo trezor ki pe ramase laba. Mo frer, mo ser, mo pa pou al tro long. Mo amenn nou enn refleksion. Travay for the next life. Travay for the next life. Ena nouvo later, nouvo siel pe vini. Nou pou sa bann abitan la, nou. Se nou ki pou bann abitan laba. Nou pa pou res dan lesiel, nou, hein, sa se fos, sa. Pa res dan lesiel, Die mem pa res dan lesiel. Ki lesiel nou pou al reste? Dayer nou earthly. Nou pa pou kapav vinn heavenly. Enn nouvo later, nouvo lesiel pe vini. Laba si pou ena dimoun ki ena mwins, ena dimoun ki ena plis, kifer? Parski ou pa'nn ramase, mo'nn ramase, mwa. Trouve? Mersi Zezi. Remarke Zakob dir koumsa, mwa travay pou mwa aster. Mo frer, mo ser, si zordi se mesaz linn tous ou leker, koumans travay pou ou. Koumans travay pou ou. Travay pou le rwayom. Pa fer le rwayom travay pou ou. Pa fer le rwayom servi ou. Non, travay pou le rwayom. Koumans get bann needy. Koumans vizit bann vev, bann orfelin. Tre inportan. Ramas enn bours. Parey kouma Labib dir, travaillez à votre salut avec crainte et tremblement. Travaillez à votre salut. Se enn long deba, sa, hein. Enn long deba, sa. Maybe, mo dir, maybe sa lavi la paret enn sakrifis pou ou. Ou pa pe pran le gou di pese. Ou pe evit ou pran le gou di pese. Trouve? Me kone ki ou pe ramas enn trezor la. Nou kone enn etidian, enn etidian, par exanp, mo garson la, li enn etidian. Ziska 20 an, li al lekol. Anfin, li pa'nn al liniversite, me lezot zanfan ki mo ena, finn al liniversite, li 3 an, 3 an edmi, 4 an. Enn etidian, bel sakrifis li fer, hein. 24 an so lavi, li lor ban lekol, li. 24 an, 23 an so lavi, li lor ban lekol. Demin, ou trouv li avoka, ou trouv li dokter, ou trouv li whatever, sipa li inzenier, whatever ki pe travay. Li sakrifie, li. Mem parey, frer e ser. Mem parey. Viv dan lasintete pou sa lavi la. Viv dan lasintete. Viv zenere. Viv zenere. Fer bann bon aksion. Parey kouma lakominote dont mo pe koz ou, zot aware, zot fer bann bon aksion. Bann bon aksion. Mo salie zot. Vremem, zot zel extraordiner. E Labib dir, si twa, to zel pa depas bann Farizien, to maye, twa, hein? Mersi Zezi. Sakrifis, si to pe ramas pou laba, twa. Li tre inportan. Mersi Zezi. Mo kontan sa langaz. Kan Faraon demann a Zakob, e Ki laz to ena, Zakob? Zakob dir li, le jour de mon pèlerinage. Tann sa langaz Zakob reponn a Faraon la. Le jour de mon pèlerinage, li 130 an. Li, aparaman, li ena 130 an. Mersi Zezi. Mersi Segner. Li pe koz sa le jour de son pèlerinage. Mersi Zezi. Mo frer, mo ser, mo pe aret la se swar. Mo anvi dir ou mersi ou'nn ekout mwa. Next live ki nou pou fer, li pou mardi prosin. Next live, li pou mardi prosin. Mo pe gard li mardi, bann 100 zour la. Parski nou pe soutenir legliz de Beau Bassin, ki ena enn reynion delivrans. Mo ankouraz zot al reynion delivrans tanto. Vwala. E mersi zot ekout mwa, e mo krwar sa inn evey enn tipe nou lespri, nou panse, kwa. Nou tandans, fason de viv, amas bann trezor pou next life. Work for next life. Mersi boukou. Au revoir.